Pan fyddi di wneud un digwydd mae'n eisiau? Fydda i'n wneud un digwydd. Wel, dim ond gair I sôn am radio, gorsaf radio sy'n ni yn yr ysgol. Da ni wedi sefydlu'r orsaf wan ers gwyliau diolchgarwch ddwytha. Siw bod chi gyd yn gyfarwydd efo cwmni Studio Box, ddoth o'i gynhadledd Penaethiaid Gwynedd yn ansgwrtheu'r I ysbysebu a mae wedi gyrru sawl yn e-post. Mae o'n cyflwyno rhaglan ar Radio Cymru Marc Griffiths, Marci G. A mae o'n cynnig pecyn radio a mae o hefyd yn cynnig hyfforddiant i'r plant a mae o'n eitha rhwydd a syml i'w defnyddio. Da ni'n darlledu'r rhaglan yn yr ysgol bob bora am 10 munud. A dwi'n mynd yn ôl I ddyddiau ym mhlentyndod I. Dio ddim yn rhywbeth arloesol achos pan o'n I yn yr ysgol gynradd mi gynnon ni radio yn yr ysgol. Fel mae'n digwydd yn tad Sian Elen o'r Prifeffro Iwan Mai Evans. A mi gynnon ni radio'r garn yn yr ysgol gynradd ac o'n I wrth modd disgwyl unwaith bob dydd Gwener o'r radio ac oedden ni'n casglu yn recordio stwff plant yn darllen I gwaith felly yn ystod yr wythnos ac oedd yr rhaglan yn cael ei darlledu yn ystod y dydd Gwener ac oedd o'n wych, oedd o'n arbennig yna. Ac felly mae wedi bod yn rhywbeth o'n eisiau ddatblygu erioed a mi ddoth hwn y cyfle yma. Mi gathon ni help gyn y gymuned leol I brynu 2,000 oedd yn costio. Mi gathon ni help ges cyfeillion yr ysgol, siop yn y sena yn yr ysgol. Ac wedyn mae gennym ni wahanol grwpio o blant. Mae blwyddyn 6 ar hyn o bryd yn cyflwyno y rhaglan. Mae 2 gyflwynydd bob dydd felly. A wedyn mae gennym ni grŵp ymchwilwyr sydd yn chwilio am destunau I roed ar y rhaglan. Mae'n wrth gwrs sgrifennu wedyn I bwrpas cos mae'n gynulleidfa I wrando'r eich gwaith. A maen nhw wedi penderfynu ar wahanol fath o raglenni. A wedyn mae yna dempled mewn ffordd achos pan mae rhywbeth sydd yn fath dyddiol, fedrwch chi'n rhoi lot o amser iddo fo hyd. Wedyn maen nhw jyst yn dilyn templed a mae yna lenwi bylchan yna. Mae dydd Llun yn raglan sy'n cyflwyno digwyddiadau'r wythnos. Felly chi'n gwybod ar ôl y Llun beth sy'n digwydd bob diwrnod wrth y dyddiadur. A mae yna ganeuon hefyd bob dydd. Ac yn ystod y caneuon, mae'r athrawon yn gwneud brain gym efo'r plant. Mae'n mynd symudiadau felly I ddeffro corff ar y mynd. Wedyn ar ddim mawrth, mae cyfarchion pen-blwydd trwy'r ysgol I gyd, lle pawb sy'n cael ei pen-blwydd. Gan ni galendyr oedden ni wedi dynnu I godi arian i'r ysgol yn llun pawb yn y mis beth yna. Yr wythnos da chi'n cael eich pen-blwydd. Mae yna gyfarchion pen-blwydd yn 2 can bob diwrnod. Dyma nhw'n jyst yn llenwi y templed yma ac yn recordio. Dim edchar mae'n holi hwn a llall, lle mae'n holi athrawon, staff, cymorthyddion, holi pobl yn y pentra, cynghorwyr. Mae'r enghraifft ydych chi'n digwydd heddiw, mae nhw'n holi aelod o gwydraeth yn bran a'i dad sy'n gyd-ddisgybl yn yr ysgol a'i dad yn cynghorydd. Ac oedd hi hefyd yn digwydd bod yn ddwrnod cinio rhyngwladol, ddech chi'n gwybod cinio rhyngwladol y byd. Dydd Iau wedyn, dwi'n cofio beth Dydd Iau yma. Newyddion ydy Dydd Iau, newyddion lleol, newyddion cenedlaethol yn y byd. A mae Dydd Gwener yn ddwrnod o pwsau jogs. Dydy nhw'n cynnig, dydy nhw'n plant yn rhaid yr atebion, dydy nhw'n darlledu gwestiwn. Wedyn dyna ydy o yn syml, mae yna lawer iawn o waith llythrennedd a hyrwyddo llafaredd a hyder y plant. Ac os ydych chi'n methu rhaglan am ryw reswm, mae'n drwg iawn. Mae'n anodd recordio nhw achos dwi'n trio mynd nhw'n dwrnod cynt bob tro os bod nhw'n allan am 9 o'clock dan 10 munud wedi 9. A wedyn mae'n haws weithio jyst neud rhaglan byw. Mae'r athrawon hefyd yn cyflwyno o bryd i'w gilydd bod modelu yn mwyn i'r plant gael enghraifft. Felly dyma enghraifft, dwi wedi trio torri'r rhaglan i'r caneuon i'n newyddiadau. Pnawn da! Chroeso i'r rhaglen arbennig heddiw. Dydd Gwener, 11 o Dachwedd. Ia, raglen fydd yn dathlu cinio cenedlaethol mwyaf Cymru. Gobeithiwch bod I gyd wedi mwynhau'r cinio ac wedi cael llond i'ch bol. Ar ôl ein can cyntaf heddiw, bydd hwn yn cyfweld aelod o'r grŵp gwybdaeth hen bran, sef Gethin Thomas. Hefyd bydden nhw'n siarad efo Mr Gareth Thomas, ein cynghorydd sir sydd yn perthyn I Gethin. Tybed pwy ohonoch sy'n gwybod beth ydy'r berthynas? Ond yn gyntaf, beth am I chi godi a symud i'n cam gyntaf heddiw, sef paid â gwneud mynydd o dwmpath twrch daear gan gwybdaeth ein bran. Ffwrdd â ni! Pnawn da, a chroeso i'r rhaglen arbennig heddiw. Dydd Gwener, 11
10 o dachwedd. Ia, raglen bydd yn dathlu cinio cenedlaethol mwyaf Cymru. Gobeithiwch bod i gyd wedi mwynhau'r cinio ac wedi cael llond eich bol. Ar ôl ein can cyntaf heddiw, byddwn yn cyfweld aelod o'r grŵp gwybdaeth hen rhan, sef Gethin Thomas. Hefyd byddwn yn siarad o Mr Gareth Thomas, ein cynghorydd sir sydd yn perthyn i Gethin. Tybed pwy ohonoch sy'n gwybod beth ydy'r berthynas? Ond yn gyntaf, beth am i chi godi a symud i'n can gyntaf heddiw, sef paid â gwneud mynydd o dwmpath twrch daear gan gwybdaeth ein bran. Ffwrdd â ni! Prosiect Siartar Iaith, lle da ni'n trio cadw ymwybyddiaeth hefyd o... a hwn yn grŵp lleol ydy yn Gymraeg. A hefyd maen nhw'n dod i wybod am grwpiau Cymraeg. Gerddoriaeth gyfoes, mae'n amrywiaeth. Fel sonion sy'n gynharach, da ni wedi bod yn ffodus iawn heddiw i gael cwmni Gethin Thomas. Croeso i ti Gethin. Iawn. Dweud ychydig o dy hanes wrthyn ni Gethin. Wel, dwi'n byw yn Penrhyn rhan fwyaf yn oes. Os i ysgol gan Coch, gen mynd i ysgol a dydlu. Gais i'n byw wrth yn wrthan dipyn. Wan dwi'n plastro. Ers pryd wyt ti'n aelod o gwybdaeth hen rhan? Ers 2006. Rwy'n 5-6 mlynedd. Sawl CD da chi wedi rhyddhau? Tair CD i gyd. A gobeithio bydd yn arall o'r hwn bydd. Pa un ydy dy hoff gan gwybdaeth? Dwi'n yn siŵr iawn. Rhys bach. A bod... cwmni nes. A bod yn abod Rhys yn dda. Felly bod mae'n anodd, mae'n sgil arbennig cyfweld, dydy. A dyn nhw ddim yn ymatab yn y dilyn hwn, maen nhw'n dechrau gweithio hwn, ond mae'n anodd. Lle ydy'r lle mwyaf da chi wedi perfformio? 2009, o'ch ni'n chwarae yn Glastonbury, o'n nhw o'r eith fawr. Yna filodd o bobl yna. Be ydy'r cynlluniau ar gyfer y dyfodol? Gwneud fwy o ganeuon a fwy o albums a... Ia, fwy o ganeuon. Diolch Gethin, a rwan da ni'n barod am gân bach arall. Ia, can eto gan gwybdaeth hen rhan wedi ei ddewis gan Gethin, sef... Wel, da ni wedi cael hanes Gethin, a rwan, da ni am gael sgwrs efo cynghorydd Gareth Thomas. Croeso i chi, Mr Thomas. A beth ydy'r berthynas rhwng Gethin a chi? Wel, diolch yn fawr i chi am wal fi yma heddiw. Beth ydych chi fel dy berthynas rhwng chi a Gethin? Dwi'n debyg iddo fo? Dwi'n debyg i mi? Ai, dad ydw i. Dad Gethin. Dyna pam dwi'n enw ac oedd yn dad i Gethin. Pwy ydy eich hoff band Cymraeg? O, gwybdaeth hen rhan, siwr iawn. Pam eich bod chi eisiau bod yn gymhorydd? Wel, isio trio helpu bobl yn Penrhyn. Dwi wedi bod ar cyngor tre Penrhyn ys chydig gwan. A wedi dod y cyfle fyny i sefyll ar cyngor sir. Felly, dwi'n jyst gobeithio bod fi'n gallu helpu bobl Penrhyn efo'r cyngor. Nath o wneud cyfweliad hefyd. Ydy bod yn cynghorydd yn waith llawn amser? Diolch yn llawn amser, ond mae o'n cymryd dipyn o amser. Mae lot o bethau gyda'r nos a bethau felly rhyw gyfarfodydd a rhyw bethau. Ond diolch yn llawn amser na, diolch yn gynnau job arall hefyd. Beth ydy eich gwaith chi? O, dwi'n gweithio ydw i efo elusena. Dwi'n helpu elusena rhedeg i gwaith nhw ydw i. Helpu nhw gael arian a bethau felly. Sut byddwch chi'n hoffi ymlacio?
Wel, dwi'n licio watchad rygbi, o'n i'n chwarae rygbi ers talwm, nes mi dorri'n hoes, felly, ond hoffi watchad rygbi'n ofnadwy. Be ydych chi'n obeithio ei gyflawni yn eich swydd fel cynghorydd? Wel, cwbl dwi'n gobeithio wneud yn dechrau, ydy just cael gorau i Penrhyn ac yn y cwbl, ei gwir. Be ydych chi'n meddwl o gorsaf radio yma yn ysgol gan Coch? Wel, mae'n arbennig o dda. Dwi'n cofio fod yn yr ystafell yma pan i'n mach. A mae yna lot o amser yn ôl. Mae'n wych yma. Diolch yn fawr i chi, Mr Thomas, a rwan gewch chi gyflwyno'r gan olaf am heddiw. Wel, y gan gynta i ni gofio gethin yn sgwennu oedd Car Bach Fi. Dwi'n hwnna dwi isio chi chwarae, ond oedd y gan gynta iddo fo sgwennu, dwi'n meddwl. Buwch yn gwrando ar Cedrin A Shannon, a Radio Cool Cefn Coch. Diolch Our time talk. Hwyl.